Ahee, na mi amukela nakambe ka Master Xitsonga Analyst Channel. Namuntlha hi ta hi vulavula hi ku why Prince Rhangani a sukeni ka team Shirimani. A xikarhi ka 2013 to 2014 Prince Rhangani i vuye a hambana na team Shirimani. Ku hambana ka yena a fambe swin'we na Benny Mayengani. Benny Mayengani na Prince Rhangani va hambe na team Shirimani nkarhi wun'we. So Prince Rhangani a hi munhu wo vulavula ngopfu, that's the thing. So a hi munhu loyi a nga fika a kumeka a humesa tinsimu against team Shirimani, like leswi Benny Mayengani a nga swi endlisa swo chingela Dr. Joe. So as a result swa ku hi to humesa yena i knowledge ya hina hi zama ku va hi tirhisa byongo ku a nga va a suse yini ka team Shirimani. Okay, number 1 a nga va a susiwini hi mhaka ku Benny Mayengani a sukile na yena a na ku ri vanghana and a va chaya swin'we le ka Rhangani Studios. So ku nga va ku ri na possibility yo Prince Rhangani ivi ya suka because na studio and hala tlhelo a tiye ngopfu hi Benny Mayengani ku swo fana, it's better hi suka hi ri vambirhi. Number 2 a nga va a suse hi lexi nga susa Benny kwale ka team Shirimani. Loko ri video leyi mi nga se vona ya why Benny a suke ka team Shirimani ni ta vekela link ka comment, mi ta tlika link liya loko mi hete ku vona leyi wa video. Number 3 a nga va susiwini hi ku ala kusuka a hansi ka ndzhuti wa team Shirimani a kurisa brand ya yena a tlhelo. Hi ku loko ri ka team Shirimani i tlakusa team Shirimani ntsena a wu kurisi brand ya wena. Lero loko se swi ku buka ku na hi possibility yo va fika va chuza Dr. Joe murhangeri le than wena. So swa ndla mi kuma ku ala ku kurisa brand ya yena. Loko ri mi nga se subscribe ni ta kombela mi subscribe kwalano channel ya ta mahlweni ha vulavula hi series ya beef ya lehini swinene. Thank you.